Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. One, two, three. Lamsogo sir songno, joto Tipra Mothani adong songno. Chwng hwnkhe mahai tini no UB Nagar amchaio tini kaisa YTF tei nini regional committee tei TWF no twiwi nirok tini je songothon kwtal hai khe bo member swnamlaimani abo boma hai bo bono twiwi kisa alochona khlaimani. Swkang puila o chini dophani no belai belai hambai maro. Tini chini UB Nagar VC no wngwi kaisa chwng kwtal khe songothon khajak kha, songothon bolte bahai chini tabok grass level hoite chini kendro jora podre por system chini je sakha songothon tongmani bo pura puri baijak. Haini bagwi chwng tini kwtal khe UB Nagar VC o kaisa regional committee khajak kha. O regional committee o total 14 jona tongo. Ar tei YTF bo phaino 14 jona khe khajak. Ar tei bo tongo TWF 14 jona khe khajak. Omo hai kheno chwng sokriyo active borokno naiwi no chwng rutugwi no kha bai khuk bai khe chwng tini kwtal khe committee khajak kha. Tei kaisa swngmung, tabok committee to kwtal khlaijak kha, hwnkhe bwskango ta Greater Tipraland no twiwi je choba kotorma ta bubagra bo mai kheno sao, jotono sai mano je bwskango thangnai plenary session o bo borok sakha je committee kwtal gothon khainani nangnai, agini hai tabok post bo kom wngwi mano, phiya ba oro kwbangma kha kheini bo tongo, kheini bo tongo. Phiya ba chwng khnakha bwskang phainai salmari 23 tarikh o je Killa RD block o je kaisa kotor deputation hai khe ba oroni je jwngjal tongmani twiwi je Tipra Motha song deputation khlainai hwnmani le bwswk jora twi ready tong Tipra Motha song? Bwskang 26 tarik se, 23 tarik ya. 26 tarik ni twiwi chwng preparation belai ni najak, already chwng wngjak. Chwng belai ni homdom no kheno chini Killa RD block o, bishes khlaiwi chini borok rok belai ni Tipra Motha khlaiwi ba bodrepor khlaiwi hwnwi chini BJP sorkar, bortoman sorkar tak BJP IPFT jut sorkar sobai chwng hoirani, bonchona, protarona khaijakmano tei chwng birudhe suchar khlaiwi tak bwskang 26 tarik o chwng bono twiwi chwng belai ni prochar chololai tongo. Bwskang 26 tarik o chwng chini asa khlaiwi, ang asabadi bwskang 26 tarik o block deputation chini VC ni theke prai 200 hoite 250 jona chwng lama wngnai. Ang asa khlaiwi chini Bagma constituency o Killa block under o 28 ta, are, sorry, 18 ta ponchayat tongo ba VC tongo, o ponchayat theke prai no 150, 200 mai khe phainai. Chwng belai no asa khai tongo, successful bo wngnai bwskang 26 tarik o chini Greater Tipraland no twiwi ba chini Killa RD block o twiwi chwng podrepor manya manthai tongmani bono chwng adai khaiwi bangwi chwng prostuti cholai tongo. Tei kaisa swngmung, nirok to je saka phainai 26 tarik o block o deputation kotor rogoni thangwi tongo. Oro jaga o jodi nirok deputation rogoni thang phoro BJP ni adong song hai khe ba bike bahini rok jodi nokno bondo khainani hai khe ba nokno kasunani bagwi jodi chai tongwi tong khe nirok bo hai step nanai? Bo to borok khai manya, karon bahai mala chini, chwng goto Bidhan Sabha chwng nukha, borokni chini bishes khlaiwi bukung bara o borokni kwrwi se hwnwi mano, 20% se chwng borokno kaham khe phai khe jodi borok kuno karone by chance jodi chwngno osubida khlaiwi thangkha khe chwng boni bang prostut tongo, chwng ready tongo. Jekphano chwng success khlainai khlainai hinwi se. Paithago swngmung, Tripura haste gwnangwi no jotono chwng sawi mankha je Independence News ni owner khoroksa Soikat Talapatra mungwi jotono sawi mano. Tripura haste gwnangwi no tabok bubagrano belai no khuk sitra bai himani mai khara basa je twiwi samani. Joto social media o viral wngwi tongo, jotono VC romwi, block romwi reaction rwlai tongo. Phiya ba tabok nirokni UB Nagar Regional Committee ni bisingtwi le nirok News Independence tei oroni owner Talapatra bono nirok bomo hai kwrak reaction rwnai bubagrani against kok samani? Soikot Tola Patro, bo to ang mone khaio bo Bangladeshi hinwi, bo wngwi bo mano, karon bahai mane bo onek omo hai mithabadi prochar khai bo tabok porjonto lapata kharjak, bo boro jaga kebo saimaya. O agio bo, bo Bangladesh rok kharkha, Bombay o kharkha, Kolkata o kharkha. Tabok bo jaga tong bono kebo saimaya, chwng bono chini Tipra Mothani torof theke belai ni condemn khaibo, ar chini VC ni theke bo condemn khaibo, karon bo pha phairakya, bo omo hai wansa rok samani kok tongo, pase loke kisu bole hwnmani. Omo hai sanai ne, karon bai hinba chini Tipra Motha je bubagra, chini Tiprasa rokno mwthangnai hi je sai tongmani, bono bo nosto khainai bangwi podre por systematic khlai tongo, bono chwng belai no nindoniyo, chwng somoi mankha khe bono twiwi chwng media o phainai, belai no chaya bo, omo hai khe ta khaithung hwnwi ang bono janogo, omo hai jate omo hai bobisot ni atwi karon bai male uansuk laimano chwng chini Tiprasa tabuk siya kho kwbangma no tongo, political bai thwngjagwi chwng bidesi phainai rok bai kwbangma no omo hai khe no khaijak tongo. Bono twiwi no bo omo hai khe khai tongo. Ang bo kub somboboto bo Bangladeshi borok ang pura puri sai mano.